kõik saavad teha mussi, sina saad ka teha mussi. Jah, ongi sina ja sina kaits seal. Tere kallis YouTube rahvas, me oleme jälle tagasi. Meil on juba 9. episood ja mul on külas järjekordne Eesti Laulu poolfinalist. Aga seekord on meil see, et meil on nagu ansambel, kes peaks külas olema, aga meil on siin täna üks ansambli eestvedajatest, Allan Kasuk. Ja see ansambel, kellest me räägime, kes peaks ka tegelikult siin kõik tiivalil istuma, on ansambel Groove. Tere, Allan! Tervist ja kena päeva kõigile. Kena päeva, jah, tõesti. Vaatajatele, kuulajatele, just. Kuule, ma tervitaks kõikide su bändikaaslasi ja ansamblikaaslasi ka, et Valmar on teile, Villem, Liisa, Heiki, Silver. Kas on veel kedagi, kes mulle ei nimetamata? Nii, oota, Valmar, Heiki, Villem, Silver, Liisa. Ei, kõik on õige. Kõik on õige. Sellest teil on selline suht... Ma tean, et varem võib-olla oli mingi teised inimesed seal, aga nüüd on see sats, keda on praegu nimetasime, see on nagu see, mis keda me ilmselt näeme ka Eesti Laulul. Tegelikult hea, see koosseis on juba püsinud pikalt samamoodi üsna kaua. Me käisime küll 2015 Eesti Laulul ja siis oli meil teine bassimees, aga ta oli selles mõttes keha, et meie enda bassimees oli välismal. Kuule, aga palju õnne teile siis Eesti Laulu poolfinaali pääsemise puhul, te olete juba teist korda seal. Kindlasti tal on hea meel selle üle ja aga muidugi head uut aastat sulle ja ka su ansambli kaastele ja ma arvan kohe siit nagu Ingerelt ka küsitud sai, siis mis on sinu uus aasta lubadused, kui sul need üldse on ja mis on teie bändi siis nii-öelda sellised lubadused? Kuule, tead seda sama küsimust, et mis on uus aasta lubadus see aasta, juba korra küsiti minu käest ja mul on väga lihtne vastata selle, et ma lubasin, et ma käin teiste bändide kontsertitel tihedamini, sest kuidagi viimasel ajal on ära vajunud see teiste kuulemine, et rohkem tehtud enda asja ja keskendunud sellele, aga tegelikult ma ei tea, tahaks käia kuulemas, mida teised teevad. Ja. Et sinu personaalne nii-öelda uusaasta lubadus on see, et sa käid rohkem teiste artistide kontsertitel. Ja iga kuu vähemalt üks kontsert. No nii, nüüd siin on videotõestus olemas, siis vaata, et siis sa saad jälgida. Aga mis on vaata, võibolla ansambliga oled ka kindlasti läbi rääkinud seda, mis on teil see, et kas tehke mingi uus album või lihtsalt keskendute see aasta Eesti Laulule, kuidas sellega on? Albumid kui sellist me ei tee, et eriti veel CD-albumid, sest minu arvates neid plaadimängijaid väga palju enam ei ole. Aga singlid ikka anname välja niimoodi juppi kaupa ja pikem plaan on seekord olemas, et varem me tegimegi, mitte nagu vea, aga põhimõtteliselt ei mõelnud pärast Eesti Laul, mis erasi saab, eks? Et käime, teeme selle show ära, kõik on lahe ja siis järgmine päev, kui kogu asja on läbi, see on nagu tuled kustuse ja mis nüüd saab. Aga seekord on juba natukene tarkust kogunenud kõrva taha ja on pikem plaan olemas. Okei, ja mis see pikem plaan nii-öelda siis... Kui see muidugi saladus ei ole, mis see endast nagu siis kujutab? No juba lugude mõttes, et on plaan olemas, mis tuleb järgmiseks välja ja millise intervalliga. Mm-hmm. No te olete aastast, ma vaatasin, et 2007 tegelenud. Kuidas, me juba siin natuke rääkisime, et siin natuke on juba koosseis muutunud, pikemat aega on nagu olnud juba see sama. Aga kuidas teil see kõik see ansambli see koosseis nagu kokku sai? Kuidas te, kas te tundsite teid varem? Kuidas see kogu see Groove sündis siis? Groove on suures osas pärit samast koolist. Me oleme vanalinna hariduskolleegiumist kõik. Ja mitte päris kõik, aga enamik liikmeid. Ja kui me hakkasime bändi tegema, siis meiega liitusid... bassimees ja veel mõned liikmed ja siis me saime üks päev teada, et meie bassimees ja trummar on sugulased, nad ise ka ei teanud seda ja kusjuures väga-väga lähedalt. See tuli lihtsalt prooviruumis välja. Tuleb välja, et meie bänd on siis nagu koolikaastased, sõbrad ja sugulased. No siuke väike pere teile on ju. Väike pere ja just see on ka võibolla põhjus, miks nagu oleme 12 aastat suutnud nagu niimoodi tegutseda, et ei ole tülli läinud ja lahku läinud. Tegelikult ma just... Enne kui ma tegin researchi nii-öelda, siis oligi, et ma vaatsin 2007, okei, vaat, see on ilmselge, et võibolla paar inimest vahetuvad, see on nagu okei, vaat, et eks ikka elus vaata mingid asju nagu muutub, juhtub, mis iganes, aga sellest ikkagi ma arvan,
et püsida sama koosseisu kui põhimõtteliselt nii palju aastaid, see on ikka midagi nagu väga erakordselt ja ma arvan, et tänapäeval täiesti ei hinnata seda minu arust piisavalt, sest et nagu tõesti on see, et noh, siuke praegu on siuke aasta kaks võibolla püsitakse vaata koos, siis on juba mingi tülid, mis iganes vaata, et selles mõttes mega respekt teile sellest. No just ja kuna me oleme selline sõpruskond, siis see hetk, kui me saame bändi bussis kokku ja sõidame välja laivile, siis on nagu seda jää, sõbrad on jälle koos, et me ei lähe nagu nii-öelda tööd tegema või muusikat tegema, läheme sõpradega kokku saama, see on nagu fun time ja Ja teie website'il oli niimoodi kirjas, et ansambli lüürik on püsinud tänaseni rõõmus ning eesti keelen muusikaga tantsuline, et nagu rõõm näha, et nagu noh, et Eesti laulus praegu see aasta on ka täpselt sellise samasuguse nagu sõnumiga ja samasuguse, kus ma ütlen siis feelinguga nagu laul ka nagu edastatud. Aga vaata, teil on tegelikult päris mitu albumit olnud. Teil oli, mis on kerrast, 2010 oli esimene album, mis oli 2012 ja 2015. Et kas sina, ma tean, et sa produtseerid, kas need on kõik nagu sinu nii-öelda produtseeritud ka siis, et noh, et kõik lood arrangeeritud, miksitud, masterdatud, kas see on kõik sinu poolt tehtud? Need on tehtud jah, niimoodi koduselt ja tegelikult huvitav on vaarata, kuidas esimesest albumist kolmanda albumini on nagu see nii-öelda kvaliteet loodetavasti nagu tõusnud. Mm-hmm. Vähemalt mul endale on nagu huvitav nagu kuulata, mis sugusena me kõlasime siis ja mis moodi me kõlame nüüd. Mm-hmm. Aga huvitav on ka see, et minu arvates laulude sisu nagu on nagu olnud enam-vähem sama. Et, või noh, ma mõtlen seda, et heli kvaliteet ja produ kvaliteet läheb kindlasti paremaks, aga see mõte seal laulu sees on alati olnud sama, et mul tundub, et me kõik sünnime nagu mingis mõttes juba noh, sellise oma nagu sõnumiga, mida me tahame laulu sisse panna. Millest teil see enamasti, millele te nii-öelda keskendute, kui lüürikagi see on ja millele te rohkem nagu siis keskendute, kas on siuke rõõmsameline armastus või on lihtsalt elu on hea või kuidas te see põhi lüürika, kuhu poole see viib nagu? Ma ei teagi, ei olegi sellist ühendavat joont, et nüüd kirjutame armastusest või kirjutame peost, et ma arvan, et mulle meeldib leida sõnad sees mingid kiikse nagu. Mm-hmm. Et kui see on mingi sõnade mäng või selline laenatud fraas kuskilt mujalt, mis kellegi jaoks tähendab midagi, et see on nagu see, mis mulle pakub nii-öelda sellist rõõmu sõnade kirjutamisel. Mm-hmm. No kui mu kõrval siin istub fellow producer, siis on patt mitte küsida, et kunas sa ise alustasid produmisega? Tead, ma alustasingi Groove'iga selles mõttes, et tegime bändi ja mõtlesime, et okei, nüüd võiks esimese looga salvestada, siis rentisime ruumid ja hakkasin vaikselt niimoodi nokitsema ja lõpuks jõudis see välja selleni, et ma produsin ka teistele artistidele ja hakkasin tegema lõpuks elektroonilisemat muusikat, aga kõik see alguse Groove'ist. Aga selles suhtes, kui me niimoodi vaikselt juba sellest muusika niimoodi lainest räägime, sellest, kuidas see Groove nagu alguse sai, siis 2015 on ja teil tuli see kolmas album välja ja 2015 oli ka see aeg, kui teile saite Eesti laul oli esimest korda selle Groove'iga. Ja tegelikult sinu kohta võib ka öelda, tegelikult sa oled mingil määral nii-öelda Eesti laulu tava külasta, et sa oled juba neli korda seal suutnud olla, et noh, praegu on juba neljas kord, see juba ennud siis kolm korda, aga esimene kord on ju, te läksite Groove'iga, te olite põhimõtteliselt juba noh, peaaegu 10 aastat tegutsend. Et kuidas, kust tuli selline otsus, et tava, et nüüd me lähme ansambliga lähme Eesti laulule ja kus see otsus tuli? Selle esimene kord tõesti, kui me Eesti laulule saime Groove'iga ja ma ei teagi, kus see otsus tuli. See on nagu, selles mõttes on igale artistile vast, no võib olla selline väga hea hüppelaud, eriti kui see ei ole veel tuntud, eks? Et kui sa käid Eesti laulut läbi, siis sinu muusika lihtsalt jõuab kergemini kuulajateni ja kes ei tahaks sellist võimalust. No teil oli pealkirja, oli Tiiu Talu tüdrek ja ma vaatasin seda videot ka ja see oli selline hästi, hästi rõõm, see oli selline mingi vaat, et võib pärast videot näidata ja nii siin. Aga sellest on väga hea vaibsik lugu nagu ka see aasta. Kas te nagu olite, kui see te teavitati, et te olete nüüd Eesti laulu tegelikult, kas ta nagu oli see esiteks nagu üllatusene teile? Jaa, loomulikult.
ma ei oleks osanud oodata seda, et, et me saame Eesti Laulul. Ja kui see kõne tuli, ma ei tea, noh, mind oleks pidanud filmima see hetk. Sulle oleks pidanud selle vaata, nagu praegu tehaks neid üllatusmomente vaata. Yeah. Yeah. Aga see, et see Eesti Laul oli 2015, mina olen seda nii väga jälginud, see oli vist see aeg, vaata, kui kõlidki see Stiigi lugu ja võitis seal Elina, et selles suhtes seal oli juba no chance niikuinii, aga selles suhtes Eesti Laul oli tolla ajal oli veits natuke teises formaadis, kui ta nagu praegu on. Ja mis oli nagu see kogemus, mis sa ansambliga said sealt? Ma arvan, et põhiline kogemus ongi need vead läbi teha ja siis õppida, et mida teinekord teha paremini. No te ette kuuendaks vist poolfinaalis, ma vaatasin, et ehk siis suht napilt ja ansambli Groove välja. Mis sa arvad, et sa ütlesid, et vigadest on ja mis see oleks nüüd olla, mis ta oleks nüüd paremini teha, et oleks selle viienda koha, et oleks vist finaali saanud. Mis jäi puudu nagu sealt? Jaa, too hetk me tegime kõik, mis meie võimuses oli, et ja see ongi täiesti normaalne, et kohe esimese korraga minna kõrgele kohale ei ole nagu nii lihtne, et peabki nagu need sammud läbi tegema, iga kord midagi uut õppima ja kogemuse mõttes oli see nagu ka lihtsalt suur fun iga aastaga, kui me oleme seal käinud, on see fun nagu, me oleme õppinud nautima selle protsessi rohkem, et tegelikult see on ju nii vahva rahvas, kes on tulnud kuulema ja kaas elama, et kõike seda nautida ja mitte niivõrd keskenduda sellele, et kuidas ma nüüd siin laval olen või mis kaamera mind vaatab, et pigem nagu on hea nautida seda. No liigume edasi Eesti Laul 2016 ja ma arvan, ei ole Eestis inimest, kes ei tea seda lugu, seda hitti, mida siis Allan kirjutas, siis Eesti Laul 2016 oli Allan kirjutanud Indrek Ventmanile ja selle loo nimi oli Hispaania tüdruk ja no see on ilmselt kõige suurem hit, mida sa siiamaani kirjutanud olen. Ma vaatasin, see oli YouTube, see oli 2,5 miljoneid vaatamist. On tänu Indrekule, jah? No selles suhtes, et ma lihtsalt tahaks viisida, kuidas sa enne me siin eetri väliselt nii-öelda siis maisin, et sa elasid Tenerifele ja siis tulid tagasi just selle Eesti Laulu jaoks. Kuidas see lugu sündis? Kust see Hispaania tüdruk tuli siis? See oli esimene lugu üldse, mida ma produsin nagu elektroonilisena. Et see on nagu selline, noh, hästi nagu basic nagu produ mõttes. Ma sain isegi Stig Rasta kommenteeris kuskil intervjuus, et mis laul tema arvates on Eesti Laul potentsiaalikas, siis ütles, et see Hispaania tüdruk on, aga produses võiks nagu kindlasti kelleltki nõu küsida. Ja siis ma pärast küsisingi talt nõu ja ta oli lahkesti nõus aitama. Mis millega Stig siin aitas siis? Mis meenub? Ta andis mulle nõu järgmiste lugudega ja selles mõttes ma olen väga tänulik, nii suurepärane produtsent, kellel kindlasti on üsna kiire ka, et ta nõus aitama teisi. Väga tänuväärt. No selles suhtes ma mäletan, too aeg see Hispaania tüdruk oli tegelikult suht siuke hästi haibitud lugu, et kõik oli nagu, sa kuulsid seda lugu. Ma mäletan väga hästi seda aega. Ja aga kahjuks te nagu finaali sellega jõudnud. Kas te lasite endal sellest haibist mõjutada või kas te ootasite üldse seda finaali kohta või te olite pigem rahulikud, kuidas te sellesse nagu suhtusite, et rahvas oli nii nagu haibitud selle loo üle? Ma ei osan nagu midagi oodata sellepärast, et kogu see no, kuulamiste arv, mis tuli YouTube'is, et see oli nagu üllatav meie jaoks, mõtlesime, mis nüüd toimub, et miks nii või mis see lükkas selle loo käima, aga ma arvan, et see, no, eks need on, et ilmselt need see sõnade mäng, mis seal laulu sees on, ka pani inimesi rääkima, et kus on ookean ja kõik sellised küsimused, et või see, et lugu algas eelmise aasta võidulooga kuule. Oli, jah. Deja vu. Ja see, et deja vu on uuga, mitte üüge. Et kõik sellised asjad, mis panevad inimesi rääkima. Et sa olid sõike, sa mängisid selle peale veel triggerida nagu inimesi, et sellest nagu rääkima panna mingil määral. Või kas see oli su plaan, mis oli sõike pärast, millest sa aru said, et okei, et nüüd see toimis? Raske on üldse sellist asja plaanida, et mis asi nagu kindlasti toimub või mis mitte, aga no
see konkreetselt toimis, jah. Mm-hmm. No Eesti Laul 2018 sa olid jällegi koos Indrekuga tagasi. Seekord oli nende lugu oli kandis nime Tempel ja võt see lugu mulle tõesti meeldis, mis minu puhul selle loo puhul nagu silma jäi. Ja noh, tuleks ajaks ma hakkasin ise ka produsin juba natuke mõnda aega enne. Ja mis mulle meeldis oli see, kuidas see nimetakse, see hang trumm või mis iganes, kuidas oli vist hang trumm. Et minu jaoks on alati see instrument on olnud nagu selline wow. No siin on shout out to Siim Koppelile, kes mängis seda trummi ja ilma temata seda lugu ei oleks, sest tema ongi selle loo nagu keskmes, selle loo hing. Ja no tõesti on see selle instrumendi nagu selle hang trummi sound on lihtsalt nii mõnus. Ja ma just paar nädalat tagasi viisin Tallinna vanalinnas ka. Ja siis seal ka mingi keegi tüüp mängis, ma lihtsalt jäin sees, ma olin nagu kurat, et ma pean ka kunagi oma mingis produs selle ette võtma, sest tõesti sellise mega maagilise soundiga ja üldse mega respekt, et sa julgesid midagi sellist oma produsse ka panna. Aga kuidas võt siis Tempel, kuidas see teil alguse sai? Kuidas see sündis? No vaata, ma ei ole nagu too hetke veel ei tunnud ennast nii kindlalt produmises ja kui ma kuulasin teist Eesti produtsentide lugusid, siis no nii palju on ikkagi mul õppida. Mm-hmm. Ja võibolla ma tundsingi, et sellisel juhul minu trumbiks oleks teha midagi teistmoodi. Mm-hmm. Et see hangtrummi sound on nii erinev ja nii huvitav, et see võibolla on see, mis nii-öelda toob plusspunktid sinna, kus on nagu miinuspunktid produ poole peal. Mm-hmm. No jah, see kindlasti oligi täpselt. Mis minu puhul ongi kohe eristuski, oli see, et see sound. Ma ei olnud nagu sellist asja kuulnud ja oligi veits võibolla selline natuke, kuidas ma nüüd ütlen, sellise meloodilisema ja sellise veits tumedama nagu feeliga vaat sees kohe nagu pani nagu kuulema. Aga kahjuks te jälle ei jõudnud finaali, te sõite 8. kohe, kui ma eksi. Kui lihtsalt sul taast on see, et kolmas kord on aga kohtu seadu saata, et just, aga ikkagi jõudnud finaali. Kas selleks momentiks sa oled juba nagu, et tahaks juba vaat finaali jõuda, kui nagu kop sul sellest ees on, aga ma siin poolfinaalis nagu olen, et kas sul on see juba nagu üle visand või sa ei võta seda üldse nagu nii südamesse, et sa nüüd finaali uksed ajad? Ei, ma ei võtta üldse südamesse seda. Mm-hmm. Aga no, nüüd võiks olla küll see aasta. No neljas kord on juba siuke. Jaa, see aasta mul on tegelikult kaks lugu ka. Et teine on Inga. Ah jaa, Inga vissand, see mõks täitsa meelest ära. Nii et see on viie lauluga sa oled Eesti laulul meil siin. Et nüüd sul on double nursing. Jah, Inga loos mul on tegelikult üsna väike osa, et See lugu on ikkagi suures osas Inga ja Peter Põderi tehtud, et selline kolme peale. Mis sa seal täpselt tegid? Mina olin produtsent. Kogu sinu see oli, kogu produ on nagu sinu taust? Peter Põderiga kahe peale. Me mässasime mõlemad soundidega, et saaks asi heaks. Ma enne tahtsin küsida, et tegelikult mis programmi peal sa nüüd siis neid hitte lood meil? See on Cubase. Mm-hmm. On selle oled kogu aeg selle peal on? Jah. Kui üks asi nagu ära õppida, siis kuidagi tundub selline aja raiskemine minna teiste peale. Kui see töötab ka. Jah, kui see töötab, siis on kõige tähtsam. Aga noh, Cubase on täiesti kohutav programm. Ma ei tea, kui selle kõige. No tegelikult saab ju teha mussi iga asja peale. Ma ostsin iPhone'i selle jaoks, et teha. iPhone'is oli GarageBand. GarageBand. Okei, ma saan mobiilselt bussis teha mussi nagu kui fun on see, ja siis ma ostsin iPhone'i, tegin GarageBandiga mingid ideid sinna temasid sisse ja siis avastasin, et see on ikka nii tüütu nagu selles mõttes, et mingi väikse tela peal trükkida sisse lugu. Ei, GarageBand on vana ajalist, et see on see, et tegelikult tänapäeval olust päris paljud tegelikult nagu kohe lähevadki GarageBandi peale, sest see on tasuta, see on sul olemas oota kohe ja nagu kõik saavad teha mussi, sina saad ka teha mussi. Jah, ongi sina ja sina ka otsal.
Aga kui me siin suuvalt niimoodi oleme juba nagu Eesti Laulu, selle aastas Eesti Laulu teema peale, et tingast juba natuke räägid, sa nagu produsid, aga nüüd Groove, sa oled seal nii-öelda solisti rollis. Kuidas see aasta teile, et kas see lugu, mis te kirjutasite, Leelo, kas see oli siis Eesti Laulu jaoks mõeldud või see oli lihtsalt näiteks mingi singli jaoks? Kuidas teile see protsess oli? See oli mõeldud konkreetselt Eesti Laulu jaoks. Mm-hmm. Ja aga miks te nagu siis uuesti otsustasite kandideerida, et selles suhtes, et noh, 2015 sai juba kogemus kirja, et kas oli see, et tahtsite jälle seda melu ja elu kogeda või kuidas sellega on? Me tahtsime finaali saada lihtsalt. See oli põhjus. Sul on see põhi eesmärk vaata neid enne. Samm haaval edasi. Seekord finaali ja siis järgmine kord Eurovisioonile. Ja. Mm-hmm. Kui vaata ring vaatas neid... Need nimesid ette loeti, kas teie jaoks oli see aastane, et see ringvaad, see, mida te vaatasite koos või kõik kodudes eraldi või kuidas teil sellega on? Ei, selles osas me nagu bändiga käest kinni ei vaadanud kõik koos. Pigem ei ootanud või kuidas teil sellega oli? Ma saatsin Eesti Laulule 5 lugu ja ma lootsin, et midagi saab, sest ma lootsin, et saab ja sai ka. Ja siis selles mõttes langes see pressure ära, et see ringvaates oli teine lugu. Et siis ei jõudnudki nagu üllatuda, et juba nagu. Oli jah? ja, et okay. Sul oli vist viimane lugu või? Muld. Mina elatasin väga see. ära isegi hakka, palun nagu. seda pressureit nagu. ma ei teagi kumb nagu nüüd parem on, et kas öeldakse nimi esimesena ära või nagu no Stefanil oli sellemselt lahedalt tehtud, on, et ta oli koha peale, see oligi vaatus, ikka väga suur üllatus. Aga nagu kui vaata öeldaksegi nagu teisena ära või kolmandana, siis ma ei teagi, kas see nagu nüüd parem, kas see nagu või siis on see, et sind keevitatakse mingi viimase minuti, nii sa oled lihtsalt mingi Ma arvan, et sul muidugi oli see nagu rõõm seda suurem, et kui see tuli lõpuks. Seda küll, jah. Yes. Ja siis mäletan väga hästi ja seda momenti. Aga te nüüd 2015 olid oma pendingi seal, et nagu sa rääkisid, sul on mingid kogemused olemas juba. Kuidas sa see aasta lähened Eesti Laulu poolfinaali? Mingi mõtte viis? Ja me ostame bändile uued traksid. On kindlasti üks asi, aga kuidas me läheneme, me kindlasti panustame see aasta lavashowsse rohkem, me oleme suurem paat tuleb see aasta ja laev ja me oleme otsinud abi lavaste ja koreograafi näol. Mm-hmm. Ja selles mõttes ja ma usun, et me see aasta nagu panustame rohkem või me teame vähemalt, kuhu panustada. Me õppisime eelmistest kordadest, et kus me saame ise hakkama ja kus ei saa. Ja nüüd me teame, et seal, kus on abi vaja, et seal me kasutame abi. Et see nagu lava show on see just, mille peale teie nii-öelda see aasta keskendute. Kui niimoodi kokku võtame, mis ta on? Ma arvan, et eks kõik artistid ikka mõtlevad lava show peale, et see on ikkagi oluline osa sellest. No võibolla on see, et nagu vaata, kui ma nagu enda pealt mõtlen näiteks eelmine aasta, siis ongi see, et näiteks uued artistid tulevad, siis nad võibolla ei saa aru tegelikult, kui oluline see on vaata. Ja täpselt samamoodi mina lõpuks pärast alles võibolla Eesti Laulu poolfinaali ma olin nagu, shit, et see on ikka väga, väga nagu oluline, sest see on see, millega, see on su 3 minutit, millega sa nagu teleekraanidele inimesi võlud ja mingil määral saalis ka ja siis veel pärast ju YouTube'is ja mis iganes vaadatakse nagu järgi seda aine. Et tegelikult see on väga oluline ja ma arvan nagu sellest võiks nagu rohkem rääkida selles suhtes, et ongi, et uus artistlist ei saa selle tõsidusest aru võibolla. Ja aga nagu ongi, kui me nagu sellest räägime nagu uutest artistis ja mingi soovitust, et te olete nagu oma ansambliga, et nagu öeldud, sa ei juba 13 aastat koos olnud. Mis on võibolla see soovitus, mida sa ütleksid nagu alustavatele ansamblitele just, et sa tegeled siin nagu oma asjade produdega ka, pärast küsime selle kohta ka, aga kuidas just ansambli poole pealt, et kuidas, et mis on see soovitus, mida sa ütleksid, et nad ei läheks lahku mingi aasta pärast või kahe pärast? No
ma arvan, et ikkagi inimestena peab nagu sõprus olema bändi sees, et kui see on nagu puhas töö, siis on ju lihtsam minna lahku ja vahetada välja teise muusiku vastu. Aga kui sa oled ikkagi nagu teise muusikuga hea sõber, siis see side bändi sees on palju suurem. Mm-hmm. Ja nagu kui sa mõtled nagu nii-öelda siis üksik artistina, üksik produtsendina, mida sa võib-olla ütleksid, ongi siuke alustavale produtsendile, alustavalt artistile, kes hakkabki nüüd mussi tegema nüüd, mida sa temale soovitaksid, mida te peaks nagu kohe, mille peale te peaks kohe mõtlema? No enda kogemusest ma ütleks, et ma investeeriksin nagu kogu tulu, mis sa selle tegevusega saad, investeeriksin tagasi sellesse tegevusse. Et mitte ei lähe osta uut telefoni laivi rahadest, vaid ostad uue helikaardi või pillikeeled või investeerid tagasi sellesse, mida sa teed. Et see on minu arvates üks väga oluline asi. Mm-hmm. No jah, selles suhtes, et no produtsentil taas tegelikult on vaja arvutid, helikaarti. Ja palju reklaami Facebookis. Ja reklaami Facebookis ja Instagramis igal pool. Aga sellest, et me hakkame vaikselt lõpetama, ma tahaks lihtsalt küsida, et praegu kõik lood on juba väljas, sa oled kindlasti kuulanud. Mis on sinu lemmik lugu praegu? Või on teil üldse nagu äkki ühine ansambli lemmik lugu? Lemmik lugu. Tegelikult, sa mõtled Eesti laulalt või üldse? Eesti laulalt, jah, ikka. Okei. Eesti laulud muidugi. Maksin nii suurelt mõtta. Wow. Mis on minu lemmik lugu Eesti laulult? Prampampa. Tead, see on muidugi hästi subjektiivne. Kui mina ütlen siin nagu bändi eest, mis... No, see on, sa võid enda eest öelda. Ma ütleks pigem enda eest, sest ilmselt nagu kõigil meie bändist on väga erinevad arvamused. Yeah. Aga mulle isiklikult väga meeldis Georgia on my mind. Mm-hmm, nõus. Ja ma ei tea, vist see... Ma olen ise ka Gruusias käinud ja kuidagi puudutas see lugu väga hästi. Ja... Sul on ka siis Georgia on your mind. Täpselt, jah. No, iga üks, kes sul käinud on, tuleb on my mind. Saab aru sellest, millest Egert siis kirjutas. Aga ma arvan, sellise noodiga me võime siin vaikselt lõpetada. Aitäh, Allan, et sa tulid siia meile kohale. Tervitused ka jällegi kõikidele su teistele ansambli liikmetele. Ma olen kähku veel ette ka. Allan, Valmar, Villem, Liisa, Heiki ja Silver. Tervitused teile. Ma soovin teile kõikidele edu Eesti laulajaks. Ma loodan, te lavashow see tuleb suurema paadiga ja suurema koreaga. Ja ma loodan, et teile hästi ja loodetavasti sa aga lõpuks saad finaali. Ja sina ka. Jah, aitäh sulle. Aga aitäh kallid YouTube'i inimesed, kes te vaatsite, kuulasite ja näeme teiega juba järgmises episoodis, järgmises podcastis. Ciao. Ciao.